Iei I mwahuki me pwulopwul kan iang alehdi pwukoa pwukat pwehn wia kasukuhlihong irail, ren kak iang patehng soangen pwukoa kan me kesempwal oh pil wehwehkihla tiahk, wauneki me lapalap, aramas me mah kan. I men kin doadoahngki Nelsina Philip Sultan. I uhdahn keirda Wapar, kahrepen ei patpato wasaht pwehki ei pwoudkihda Nahnken Clemens Adley ni lime me mwuri wiahla likendpen oh ngehi pwurodo. Unsek pwoula I pwurodo sahpwet. Doadoahk me I iang, I wia, I tepda doadoahk PATS, lien OEO program. Mwuri I doadoahk public health, wasa me Doctor Sano kin kaun. Eri kosoudahla nan ohpis laud en imwen wenio. Ko I secretary ong ei neksang doadoahko I pak en ECE, ih me keimwsakala. I ale Nahnken iei men kei resign. Ei nohno Estelle Etse, ei pahpa Nelson Philip. Riei pwutak pahmen oh serepein limen me patehng ie, kiht serepein wenemen, kiht koaros me ehk. Ong ie I mwahuki me pwulopwul kan iang alehdi pwukoa pwukat pwehn wia kasukuhlihong irail, ren kak iang patehng soangen pwukoa kan me kesempwal oh pil wehwehkihla tiahk, wauneki me lapalap, aramas me mah kan.